unrhyw un gytres, fe allai ddim yn deall beth yw'r Tour de France. Esbonio Mawredd y ras yma. Wel, rhyw awr yn ôl, oedd na gynhadledd yr wasg, bys ni'n dweud 200 o newyddiadurwyr. Mae'n siarad bang o radd ucha mwyaf eriod wedi gweld. Yn ddyddiol, mae yna filoedd o bobl yn teithio ar draws Ffrainc. Mae rheini sy'n gosod y ras, gosod y ffensau, gosod y seddi sylwebu, gosod yr eisteddle a newyddiadurwyr. Be ni'n meddwl bod yna rhyw agos i fil o newyddiadurwyr yn mynd o dre i dre o dre i dre. Dych chi'n mynd sôn yn mynd o Baris i Lyon, chi'n sôn yn mynd o lefydd fel o Aberhonddu i Aberystwyth. Felly be mae'n ni'n golygu yw'r holl ardal yn cael ei fygu gan y Tor. Fi'n meddwl amdano fe fel maes ei steddfod sy'n cael ei adeiladu o'r newydd bob dydd am 2 wythnos. Ond mae'n fwy na. Ond yn fwy? Mae'n fwy na pan ti'n ystyried yr eisteddle, y seddi sylwebu. Mae yna stafell yr wasg sy'n maint Capel Drod yn ddyddiol yn cael ei adeiladu, llefydd i fita. Mae'n gwbl rhyfeddol. Mae'r profiad o ddilyn y Tor, sy'n mynd dweud mae hwyl yw e. Dwi'n mynd hwyl, ond dwi'n mynd hwyl dringo Everest, rhedeg marathon, dwi'n mynd hwyl wneud y pethau yma sy'n heriol. Ond mae'r mwynhad a'r boddhad o fod yn rhan o'r daith, o ddilyn y narratif yn llythrenol, yn ogystal ac yn ddaearyddol, yn rhyfeddol.